Rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bonsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang. Lumbuang baririk di alaman. Nan sabalah kida Sitinjau Lauik, sabalah suo si Ambang Puruak, si tangah Gajah Maharam. Nyo agiah namo dek urang Minang tu, tampek padi sabalah suo, Sitinjau Lauik tu. Nan di tangah Gajah Maharam. Diistirahatkan sinan dulu, diantak jo bilah, kalua di pincuran, baru dijamua. Bismillah. Kini kan nyo tundo se urang di ilia jo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupo banyak anak yatim di kampuang jua. Karano samo sajo bajunyo. Tapi anak yatim lah kadaluarsa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala, "Ma mana'aka alla tasjuda id amartuka?" Qala, "Ana khairum min, khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin." Qala, "Fahbit minha, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, fakhruj innaka minas saghirin." Sadaqallahul azim. Pertama, tentu kita ndak pernah lupa memuji kebesaran Allah, walaupun Beliau itu tetap Maha Besar. Tapi kewajiban kita memuji-Nya, karena Dia yang Maha Terpuji dan kita banyak kekurangan. Mudah-mudahan kekurangan kita itu dengan memuji Allah ditambah dan disempurnakan, baik kesehatan maupun ilmu. Dari doa yang dibaca oleh imam tadi, kita aminkan bersama-sama. Salah satu doanya, "Allahumma zidna ilman." Ya Allah, tambahlah iman kami. Kalau kampuang buliah se tajua, nan iman jan tajua. Nan kampuang ko kan lah tajua. Kalau urang kampuang ko siko nan tingga sajo, itu sajo. Ambo dulu tahun 73 ka Padang. Nan ado siko sawah, kemudian kabun lansek, duku. Sampai ka Ampalu ka sinan. Ampalu di Baruah Tangah, sabalah ka Limo Koto, patah satimpo urang timpokan, ka Tungkek Sutan ka kinari. Kato nan tadi pulah sudah, ikolah kaba datang pulo, kito bakumpua di Ukhuwatul Muslimin untuk menjalin persaudaraan. Dapek se dek ambo pantunnyo ndak? Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalaulah orang kampung jua yang asli saja, dan orang kampung jua yang asli ini juga berasal dari Solok. Kecamatan Lubuak Bagaluang, Kecamatan Lubuak Kilangan tu kalau ditanyo, "Dari ma, Pak?" Ado nan dari Muaro Paneh, ado nan dari Kinari, ado nan dari Kubuang, ado nan dari, ya, Salayo. Yang asli Padang ini adalah saudara kita suku Nias. Ya kan? Dia tahun 1300 itu sudah dibawa oleh Belanda ke sini. Ya kan? Dialah yang memberi nama. Ada nama negeri kita ini Panggambiran, yo. Banuaran, Siteba, Nanggaloa. Cuma kini A-nyo hilang sajo, Nanggalo. Itu saudara kita dari Nias memberi nama. Ya kan? Kalau orang yang tinggal di Lubuak Minturun, di Tabiang, itu Soloknyo dari Saniang Baka, ya kan? Panyinggahan, Muaro Pingai. Ya kan? Ya. Jadi semua kita ini naiak urang gaek awak dulu dari lauik ka darek, karena dia di kampung asalnya petani, mako nan nyo cari dulu sawah. Nyo cari sawah nan bapetak, gurun nan balereang. Nyo tanam tanaman. Ah, kemudian lah banyak lo nyo sinan, ah, nyo pai lo ka dakek lauik baliak turun. Ya kan? Nah, itulah. Jadi, iman jan tajua, kampuang iyolah lah tajua. Ah, tibolah masyarakat yang mambuek rumah, dipelopori oleh developer, ya kan? Kito nan butuh pitih, karajo ndak ado, dijualah sawah jo tanah. Ah, tu dibawa pai naiak haji, tibo sinan dielek. Tibo alai, maso mangandaki itu. Ya, ndak baa. Lai sehat-sehat, Bapak, Ibu-ibu? Judul kaji awak kito agiah. Walaupun ayat nan ka kito baco ayat Quran, kito agiah judul kaji kito. Kesombongan akan mendatangkan kehancuran. Itu judulnyo, suai. Siapa yang dahulu sombong di atas bumi ini, bahkan tidak di bumi, tapi di sorga? Ah, itulah dia iblis. Kalau iblis ini, ibu bapak, dia hanya satu, Pak. Kaum muslimin, para jamaah, apa itu sombong? Akar katanya kabara. Jadi yang boleh sombong itu hanya satu, siapa? Allah. Coba ibu lihat ayat-ayat Quran tu ujung-ujungnya, "Wallahu azizun hakim. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Wallahu azizun dzuntiqam." Itu kata-kata Allah membanggakan dirinya. Bolehkah Allah begitu? Boleh, ndak ada yang setara dengannya. Kalau kito ko di ateh lurah, ado tabiang, di ateh tabiang, ado bukik, di ateh bukik, ado gunuang, di ateh gunuang, ado awan, di ateh awan, ado langik pun balampik tujuah. Jadi, kalau alam tidak boleh sombong. Kalau Allah, itu memang harus sombong dia. Ya kan? Malah dia menyuruh kita membaca untuk memulai salat setelah kita berniat, "Allahu Akbar." Baa mangko Allah ndak menyuruh Allah kabir? Kalau kabir tu besar, tapi kalau akbar, maha besar. Ndak ada yang menyamai dia. Maka sifat Allah ndak boleh kita tiru. Apa sifat Allah? Nan ka dipakai tu, nan ka ditirunyo, Allah tu pamurah, pamurah lo awak. Allah tu pangasiah, pangasiah lo awak. Nah, labiah-labiah ka laki, harus kasiah, ibu-ibu. Jan batuka pandangan ka nan lain. Lai tadanga dek ibu? Lai. Berbahagia sampai mati. Jan barubah. Kasih. Iya kan? Kaum muslimin, bagaimana kasihnya seorang istri itu hendaknya kepada suaminya? Kok dapek? Kok dapek, wah? Kalau amuah ibu sabuik ko ajaran Nabi. Ajaran Nabi ko kan barek dilakuan. Pabilo ka mamasak, tanyoan ka uda awak dulu. Da, a nan ka lamak di uda samba ari kini? Ya kan? Ambo taragak kini, Bu, makan gulai paku jo lokan bamasiakan. Dibali lokan tu saketek, ndak maha. Atau paku. Dibali karambia agak sabalak. Langsuang dikukua sinan. Ya kan? Ah, begitu kaum muslimin yang terhormat. Ah, sekarang pertanyaan saya, Ibu jawab dengan jujur. Ibu tiok ka mamasak, lai batanyoan itu? Indak, lah jaleh indak. Ya kan? Ah. Atuan nan kecek ayah, ndak ado samba salain dari ko lai ko, Bu, nan kecek urang suami lah. Ah, makan salah nan ado tu, ndak banyak pilihan namo. Barana gaji uda, oh deh, lalu ko ati. Luko ati. Ya kan? Itu sifat sombong namanya. Ya kan? Sifat sombong tu hanya boleh Allah. Tapi ado makhluk nan maniru, ado namonyo iblis. Iblis ko cieknyo, Pak. Setan banyak. Jadi iblis itu anak buahnya, di ma Ustaz tahu setan banyak? Dari kalimatnyo. Satu setan, syaitan. Banyak syaitan, syayatin. Kalau lah banyak setan tu, syayatin. Ah, setan nan banyak tu dari ma? Minal jinnati wan nas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jin. Ado manusia jadi setan? Ado. Tandonyo baa? Murah se tandonyo. Misalnyo, ado urang curhat jo inyo, "Da, iyo, ambo disakiti dek si anu. Kasa na lidahnyo ka ambo, padiah ati ambo. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi. Di lua lipek iyo lai indak barubah, tapi di dalam caia tiok ragi." Sakik bana nan di dalam. Baa manuruik pandapek Uda? Anu kecek urang tadi, itu ndak bisa dipadia tu. Dari mato kaki nak ka batih, dari batih nak ka lutuik, dari lutuik nak ka pao, dari pao nak ka pinggang, dari pinggang nyo naiak ka bahu tu, ka paloang nyo tijak. Luluih pinjaik, luluih kulindan. Ndak bisa dipadia tu. Daram se lah, beko ado nan bantu di balakang. Itulah jadi setan, maraso se lah diri awak. Kalau ado karajo itu tiok ari, ya kan? Atau manjadi urang sumando di rumah urang, mamacah-macah urang badunsanak, ya kan? Itulah jadi setan. Atu nyo minal jinnati wan nas. Jadi setan banyak tu dari jin dan dari manusia. Manusia yang berubah jadi setan sifatnya, jin yang berubah jadi setan. Kedua makhluk itu ada yang taat, ada yang engkar. Jin tu ado nan Islam tu. Dia baiat dulu dengan Rasulullah. Jin yang tidak patuh itu, itulah yang menjadi setan. Kaum muslimin, iblis nan sorang tu dari a, Ustaz? Dari jin jo. Sia namonyo? Ifrit. Sia namonyo? Ifrit. Makonyo jan diagiah lo namo anaknyo, dalam Quran namo tu mah Ifrit. Ah, jan diagiah lo namo anak itu. Sia namo anak ibu-ibu? Ifrit. Jangan. Tu namo jin yang engkar jadi iblis. Itulah yang pertama sombong. A nan nyo sombongan, Ustaz? Dari sekian makhluk itu, malaikat, manusia, nan paliang tuo namo? Iblis nan paliang tuo. Inyo nan diciptakan dulu, patuah tu, taat. Tinggalnyo di ma? Ndak di Kapuas Jua, ndak di Pangamiran, ndak di Batu Kasek, ndak di Pampangan, ndak di Ampalu, dalam surga. Sudah berapa? 6.000 tahun. Ya Allah. 6.000 tahun. Awak di dunia ko, umua awak banyak sekitar 60 tahun. Iblis lah pernah tingga di sarugo 6.000 tahun. Ndak sadonyo lo awak mancapai umua 60 tu. Kalau ambo lah syukur bana ko 70-an. Ado jo urang mampagarahan lai, ndak ka baranti, Ustaz. Padahal lah 70 mah. Iya. Baa mangko ado umua urang ndak 60? Ambo pangalaman bana, ambo di personalia karajo. Ado se karyawan ko nan maningga, Pak. Kalau disabakan maningga kakurangan pitih, Pak, tanyolah jo Pak Bas. Karyawan Indaruang, Pak, sakutiko dinas tu mewah. Baitu, 22 kali gajian sabulan. Eh, satahun. Di ma datangnyo, Ustaz? Gaji tiok bulan lah jaleh tu, ado 12 bulan. Jasa produksi 6 bulan. Tunjangan hari rayo sabulan. Uang cuti sabulan. Uang cuti gadang 3 bulan pitih. Ado lo TPE namonyo. Kalau jadi sopirnyo dulu, itu banyak lemburnyo. Sabab ndak ado nan pulang capek. Di Minang, kito ulang-ulang jo kaji ko, kalau pulang ko sampai di musala lain. Ibu-ibu di kampuang jua, walaupun lah banyak rumah, kan masih ado tanah nan sawah kan. Lai ditanam urang jo padi. Lai. Padi tu ado nan boneh. Ya, ado nan ampo. Padi ampo ko, Bu, barana urang ka manyuruahnyo tunduak, ndak muah. Nyo mancurongak kateh tu. Kalau padi baisi, makin barek isinyo, makin tunduak. Ya kan? Adingean. Ya kan? Ndak mau dia. Tetap sifatnya seperti itu. Ketika orang mulai memanen, dipotong, baiak jo tuai, baiak jo sabi, inyo lai tabao. Sabab nyo sarumpun. Kutiko urang mairiak atau malambuik, lai dilambuik urang, sabab nyo samo. Kutiko maangin, diangin urang, siko nyo baru tahu. Padi ndak baisi nan ampo tu, Bu, pasti tasisiah kalua lapiak. Nan baisi jatuah luruih ka lapiak. Karena yang dizakatkan padi itu buahnya. Jadi tuka-tuka, Pak. Dijua padi ko dulu ka urang Ilir, pitihnyo dizakatkan. Ndak muah, Pak. Padi tu, buah padi tu nan dizakatkan. Kalau satu nisab di Padang ko sajak dulu ambo danga 20 karuang, itulah sampai senisab. Kalua duo karuang. Jadi sepersepuluh. Bukan 2,5%, tapi 10% padi. Jadi disungkek padi itu di sawah dulu, sabalun dimasuakkan ka karuang. Keluarkan zakatnya. Yang dibawa pulang, yang telah zaki. Zakat tu zaki. Membersihkan yang semuanya. Tu namanya zakat. Ya kan? Aku itu dia kira namo cucu, ndak ado sia namo cucu, Bu, Muhammad Zaki. Hah? Itu artinya suci. Nah, padi nan baisi, nan lah disungkek urang, nan lah kalua zakatnyo tadi, masuak ka karuang. Nyo muek ka oto cigak baruak, kalau dulu jo garobak. Kini karano lah banyak oto pakai bak di lakang tu, jo itu dibawa pulang. Dimasuakan ka dalam lumbuang. Dulu ndak langsuang ka iler padi ko dek urang tu, Bu. Ditanangan di rumah dulu, dalam lumbuang. Ah, tu tampek padi. Kalau tampek nasi, lambuang. Iya kan? Saketek se bedanyo, tampek padi, lumbuang, tampek nasi, lambuang. Beko sudah ngaji, bali nasi kan. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau kan, beko, nyo agiah lumbuang tu urang bantuak pincuran, pincuran nan di Ka'bah. Ha, nyo bituan urang jo kayu, pincuran lungguang tu, kalualah padi ko. Ah, itulah nan dijamuan di laman. Rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bonsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang. Lumbuang baririk di alaman. Nan sabalah kida si Tinjau Lauik, sabalah suo si Ambang Puruak, si tangah Gajah Maharam. Nyo agiah namo dek urang Minang tu, tampek padi sabalah suo, si Tinjau Lauik tu. Nan di tangah Gajah Maharam. Adi istirahatkan sinan dulu, diantak jo bilah, kalua di pincuran, ah, baru dijamuan. Bismillah. Kini kan nyo tundo se urang di ilia jo apo, Pak? Ndak batarati dah. Ndak itu kini. Nah, dahulu babetuan. Basisuruik urang tu. Urang padusi tu di ateh lapiak, di ateh lapiak minsiang. Dikaka jo ujuang jari. Makin lamo makin suruik, samo jo urang batanam padi tu. Abih ko nyo gatok ciek. Lah mudah kuliknyo takubak, tandonyo lah masiak. Kini bangko banyak bareh tu itam-itam ujuangnyo, alun masiak lah nyo tumbuak di galadi ko. Ya kan? Baitu juo urang mambuek konsen, kini kan banyak konsen ko ranggang sajo, Pak. Ranggang nyo baliak. Bab itu, urang dulu yo kayu gaek nan nyo tabang tu. Nyo jamua dulu. Kini sudah kayu mudo, langsuang sajo nyo paek. Ah, itu kini. Tapi nyo sasuai lo bak kecek inyo. Kalau nan rancak-rancak tu, Ustaz, lamo lo tahannyo, ya kan? Ndak dapek pitih lo tukang nan lain. Nah, itu prinsip urang kini. Ya, proyek. Ya kan? Alah sudah padi tu dijamua, ditumbuak. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu. Sudah tu ditanak urang. Sudah ditanak, disanduak. Kama? Kalau urang Gaek Imbau manyabuik dulu panci. Kini yang namonyo tu nan dari kaco tu. Cambuang. Kan saketek-saketek tu tampek nasi samantaro, cambuang. Tampek nasi ka siko, lambuang. Iya kan? Cambuang ciek, lambuang ciek. Nyo baituan urang jo tangan suok. Bismillahirrahmanirrahim. Bara urang nan makan, sadonyo baco bismillah. Padi ampo tadi, baa nasib. Itu nan ambo uraikan nasib padi barisi tadi. Padi ampo baa? Aniang sajo di tangah sawah, sabab isi ndak ado, ndak dibawa urang pulang lah. Ndak dibawa urang pulang. Dek itiak badan ndak lamak. Karano isi ndak ado. Urang dek ka baladang timun lai, nyo baka samo jo jarami. Sinan baru tarawang. Ah, itulah nan dilagukan dek Pak Salmon, Ratok Padi Ampo. Ni dapek dek ibu pantunnyo. Lai. Lah salamo ko iduik ndak ado nan dapek lah. Lapeh nan dari Pasa Baso andak manjalang Simpang Canduang ka kida ka Pandakian. Malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak ka aruang, disisik angin di tampian. Ka baa lai, nasi lah jadi atau kau ndak buliah sombong, padi se sombong jo itu nasib.